Bir önceki videomda detaylarından ufak da olsa bahsettiğim W124 aracımızın tekerlek rulmanlarının değişim videosu nihayet nasip oldu. Aslında ön tekerlek rulmanlarının değişimi arka tarafa göre oldukça kolay. Kolay diyorum çünkü hatırlarsanız o videoda arka teker taşıyıcılarını komple ayırıp pres kullanarak gerekli burç ve rulmanlarını değiştirmiştik. Özel bir aparatla araç üzerinde de değişme imkanı mevcuttu. İlgili videoda bu konuya ait detayları verdiğimden oradaki karmaşık süreci ön tekerlek rulmanlarında yaşamayacağınızı söyleyebilirim. Ancak ben burada da rahat durmadığımdan ön teker taşıyıcısını da komple sökerek burada oluşan kötü görüntüyü gidermek için bir dizi işlemlerden geçirdim. Özetle bu işi yapacaklar için bu videoda yaptığım işlemlerin bir kısmı süsleme ve temizlik bölümlerini içerdiğinden konunun ana fikri olan rulmanların değişimini biraz daha meşakkatli kılacaktır. Konunun özetini yaptığımıza göre yine bir önceki videomda bahsettiğim yeni garajımızın tadilat öncesi halini sizlere göstermek isterim. Mevcut yerime kıyasla hemen hemen 2 katı büyüklüğündeki bu yer 4 lift kurulumu ile 4 aracı içeri alabilecek bir kapasiteye sahip. Ayrıca arka tarafta bulunan bu gördüğünüz 2 oda yapacağım çalışmalarda da oldukça işe yarayacak. Bir tarafı ofis ve elektronik bölüm olarak kullanmayı hedeflerken diğer tarafta ise pis işlerin yapılacağı, endüstriyel yıkama, kumlama ve vidalı kompresörün bulunacağı bir bölüm olarak düşünüyorum. Tadilat süreci ve kurulum aşaması ile ilgili vlog çekmem konusunda da epey yorum aldım. Bundan dolayı sürece dair yapacağım çekimlerle sizlere minik bir organize sanayinin kuruluşunu adım adım göstereceğim. Asıl konumuza dönecek olursak yapacağımız işlemler öncesinde davlum bazaltını güzelce temizlemiştik. Orada bahsetmedim ama burada yapacağımız ufak çaplı çürük onarımları ile alt kısımda yapacağımız boyama işlemleri için bu temizliği başlangıçta yapmak istedim. Yine bir önceki videomuzda fren kaliperlerinin sökümünü çok detaylı bir şekilde gösterdiğimden sorunu olan varsa ilgili videoyu izleyerek nasıl yapıldığına bakabilirler. Diski sökmek için üzerindeki poryaya bağlanan cıvatasını sökerek yerinden alabilirsiniz. Bu aşamadan sonra yapacaklarım rulman değişimi için kesinlikle gerekli değil. Ancak video başında da belirttiğim gibi taşıyıcı ve porye üzerindeki pasları temizleyeceğim için ABS sensörü ve rot başı gibi taşıyıcıya bağlı olan parçaları söküyorum. Ben yay ve viraj demirlerini sökerken rulman değişiminde birazdan yapacağım işlemleri ben tezgah üzerinde yaparken bu işlemlerin aynısını araç üzerinde yaparak değişim işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Yaya uygun aparatla sıkarken bu işlemin iş güvenliği açısından çok tehlikeli olduğunu daha önceden de söylemiştim. Uygun ekipmanınız yoksa yay çıkartma işlemini kesinlikle yapmamanızı arada belirteyim. Yayın salıncak üzerindeki baskısını aldıktan sonra viraj demirinin cıvatalarını sökerek bu parçayı da alıyoruz. Salıncak değişim videosunda detaylarından bahsettiğim bu eksantrik cıvataları da kamber ve toe açılarının bozulmaması için işaretleyerek gevşetiyorum. Gevşetmemdeki amaç ise salıncağı aşağı sallandırınca hem kolay hareket etsin hem de içindeki burçlar burkulmaya zorlanmasın. Salıncak altından desteklediğimiz krikoyu yavaş yavaş aşağı salarak yayın boşluğa doğru düşmesini izliyoruz. Tekerlek taşıyıcısı üzerinde artık ek bir parça kalmadığına göre amortisör üzerindeki bağlantı cıvatalarını sökerek çıkartabiliriz. Altta 2, üstte 1 cıvatası bulunan taşıyıcının sökümünü gördüğünüz şekilde yaparak araç tarafındaki işlemlerimi sonlandırıyorum. Diğer taraf için de işlemler aynı olduğundan hem de sessiz video istemediğinizden ötürü buradaki söküm işlemlerini de hızlıca yaparak parçaları tezgaha alıyorum. Parçalar aşırı paslı ve toz toprak olduğundan ilk olarak bunlara bir ön yıkama yapalım. Yapılan bu temizlik ile büyük oranda yabancı maddelerden arındırdığımız parçaları hem rulman değişimi hem de kumlama öncesi hazırlıklarımızı yapmak üzere bir dizi işleme tabi tutacağız. Araya virgül açarak yapacağım bu işlemleri az önce de söylediğim gibi araç üzerinde yapmak mümkün, hatta doğrusu da budur. Bundan dolayı tezgah üzerinde yaptığım rulman değişim işlemlerini bu işi yapmak isteyenler araç üzerinde paralel olarak devam ettirebilirler. Poryanın toz kapağını yandan vurarak açtığımızda iç kısımdaki grese bakacak olursak durumunun idare eder düzeyde olduğunu söyleyebilirim. Porya üzerine rulmanı sabitleyen somunun kilitlenmesinde önemli rol oynayan ve burada gres altına gizlenmiş alyan cıvatayı gevşetmemiz gerekmektedir. Daha sonrasında serbest kalan porya somununu söküm yönünde döndürerek yerinden çıkartıyorum. Artık taşıyıcı ile tekerlek poryasını birbirine sabitleyen herhangi bir parça kalmadığından hafifçe kontrollü bir şekilde çekerek rulmanlarla beraber ayırma işlemini yapabilirsiniz. Hala orijinal durumda olan ve gresi de nispeten yaşına göre iyi gözüken ön teker rulmanlarının bu kısımlarına su girmesi durumunda ömrü maalesef çok kısa olabiliyor. Zaten birazdan diğer tarafın poryasını ayırdığımızda ne demek istediğimi daha iyi anlayacaksınız. Porya üzerindeki rulmanlara değinmeden önce taşıyıcı üzerinde bulunan birkaç basit parçanın sökümünü de sizlere göstermek istiyorum. Bu gördüğünüz toz sacında da aynı arka tarafa yaptığımız gibi bir yenileme yapılacağından sökerek çıkartmamız gerekiyor. Burada sizlere bir tavsiye verecek olursam sağ ve sol saclar ile taşıyıcının diğer ekipmanlarını karıştırmamanız adına işaret koymanızı tavsiye ederim.
Aksi takdirde toplayıp araç başına geçtiğinizde saçların ters olması veya kaliper boşluğunun saç üzerindeki yerinin yanlış ayarlanması sonucunda ufak bir hayal kırıklığı yaşatabilir. Rot başının takıldığı kolu da ayırdıktan sonra taşıyıcı üzerindeki işlemlerimiz şimdilik tamam diyebilirim. Tekrardan porye üzerindeki rulmanların sökümüne geçecek olursak W124 araçlarda ön tekerlek rulmanları diğer araçlarda olduğu gibi tamamen presli olmayıp konik makaralı tiptedir. Birçok içerik üretici aracın sadece reklam yüzündeki mühendisliği anlatmasıyla yine klima sisteminde bahsettiğim detaylar gibi burada da size ufak bir mühendislik harikasından bahsedeyim. Az önce konik makaralı rulman olduğunu belirttim. Konik makaralı rulmanların en büyük avantajı sadece aracın ağırlığını değil, virajdaki yanal yükü, frenlemedeki eksenel yükü ve çukurlardan gelen darbeleri aynı anda taşıyabilmesidir. İşte bu yüzden Mercedes böyle bir sistemi W124'te tercih etmiş. Hepsinden ziyade atıyorum rulmanlar aşındı ve ufaktan bir boşluk oluştu diyelim. Bu durumda hemen rulman değişimi yapmayıp videonun sonlarına doğru göstereceğim ayarla boşluğu kolay bir şekilde tabii ki belli toleranslar dahilinde olmak kaydıyla bu olumsuz durumdan kurtulabilmektesiniz. Bu ince detayı verirken sizlere diğer poryanın durumunu arada göstermiş oldum. Şimdi konumuza dönecek olursak söküm aşamasında poryanın hem alt hem üst tarafında bulunan konik rulmanlar yuvasında serbest olduğundan görüldüğü üzere kendiliğinden çıktı. Ancak bu rulmanların porya tarafından presle geçirilmiş 2 adet dayanma yüzeyini oluşturan bilezikler mevcut. İşte bu bilezikler ister preste isterseniz de uygun çapta bir lokma veya boru kullanarak iç kısımdaki kertiğinden dayayarak sökmeniz gerekmektedir. Ben ufak ufak kademeli şekilde vurarak bileziklerin çıkarılmasını sağladım. Hatta düz bir tornavida bile kullanarak sadece iç kısımdaki çıkıntıdan vurup bilezikleri çıkartabilirsiniz. Eğer ters ayaklı çektirmeniz varsa bu işi daha profesyonel şekilde de yapmak mümkün. Diğer porye üzerindeki bileziklerin çıkartılması, yapacağımız son temizlik ve yalıtım işlemlerini de sizlere hızlıca gösterip kumlama aşamasına geçelim. Sessiz videoları çok sevmediğinizden kısa kısa gösterdiğim bu sahnelerden sonra yalıtımı yapılmış parçaları alarak doğruca Korkmaz kumlamaya gidiyorum. Önceki videomda kendileriyle ilgili detaylara bolca yer vermiştik. Hatta sürece dair detaylı anlatımlarımız da olmuştu. Burada taşıyıcı, porya, toz sacı ve gördüğünüz diğer parçaların kumlamasını güzelce yaptık. Gayet güzel bir şekilde kumlaması yapılmış parçalara bakalım. Sonrasında birkaç uyarım olacak. Boyadan önce fırınlanacak parçaların tüm delikleriyle boyama yapılmasını istemediğimiz rulmanların presleneceği yüzeyleri güzelce kaplıyoruz. Aksi takdirde toz boya bir miktar kalınlık yaptığından buradaki yüzey toleranslarını bozacaktır. Burada en önemli nokta ABS sensörlerinin okuma yaptığı porye üzerindeki dişli yüzeyini de boya gelmesin diye kaplamayı asla unutmuyoruz. Fırınlama işleminden sonra boyahaneye alınan taşıyıcı parçalarımız seçtiğim mat siyah renge gördüğünüz şekilde boyanmaktadır. Fren sisteminde broz rengi seçip oradaki kaliteyi detaylı bir şekilde görmüştük. Mat siyah zaten benim favori renklerimden biri olduğundan Osman Usta'nın da ısrarlı tavsiyesi üzerine tüm parçaları bu renge boyadık. Gerçekten de sonuçlara baktığımızda parçaların yorumunu sizlere bırakıyorum. Evet.
Jantis Tuzla'ya verdikleri proje sponsorluğundan dolayı tekrardan teşekkürlerimi sunarak biz aracımızı toplamaya başlayalım. Bu arada fark ettiyseniz kumlama sonrasında bu toz saclarını boyamamıştık. Bunların rengi arka tarafla daha önceden yaptığım antrasit gri rengiyle takım olacağından burayı kendim boyamak istedim. Güzelce astarlanan bu parçalarımızın son halini sizlere Porya üzerinde de daha sonrasında göstereceğim. Yeni rulmanların montajına bakacak olursak Febi sponsorluğunda temin ettiğimiz bu rulman setinde sadece tek bir tarafa ait 2 adet konik makaralı rulman, bilezikler, toz keçesi ve kapağı ile birkaç ufak parça bulunmaktadır. Parçaların dizilimini bu şekilde yaparak pakette neler bulunduğunu sanırım daha açık göstermiş olurum. Porya'nın alt ve üst kısımlarındaki bilezik yuvalarını çok gerekli değil ama preslerken rahat geçmesi ve sökülürken kolaylık olması adına bu yüzeyleri inceden sıvazlayarak gresliyoruz. Bu noktada kullanılan gres özellikle rulmanlar için geliştirilmiş ve genellikle mavi renk olan 100-120 gibi sıcaklık derecelerinde akma yapmayacak nitelikte olmalıdır. Benim kullandığım gres ise yaklaşık 250 derecede akmaya başlayan özellikle rulmanlar için geliştirilmiş Extreme Pressure özellikle bir grestir. Amacım kimsenin işçiliğini kötülemek değil ama maalesef üzülerek belirtmeliyim ki buradaki basit bir işlemde bile genel amaçlı gres kullanan esnaflarımız mevcut. İşi bilenleri ve bu konuya dikkat edenleri saf dışı tutarak böyle bir uygulama yapılması yeni taktığınız rulmanı çok kısa sürede çöp edeceği gibi harcayacağınız para, emek ve zamanın da boşa gitmesine sebep olacaktır. Hepsinden önemlisi bu parçaların birçoğu ithal geldiği için milli servete de zarar olarak yansıyacaktır. Bu kısa kamu spotundan sonra söküm aşamasında bir kenara ayırdığımız eski bilezikleri kullanarak yeni bileziklerin montajını preste gerçekleştiriyorum. Hatırlarsanız garaj tanıtım videosunda presin özelliklerinden ve bana sağladığı faydalardan bahsetmiştim. Size şunu da söyleyeyim, hemen hemen bu presin fiyatında olan bir başka burç sökme takma aparatını da nihayet temin ettiğimi ve üzerindeki borularla pres makinesinde çeşitli işler için kullandığımı söylemek isterim. Birçok kişinin fiyatından dolayı bu tarz ekipmanlara çok yanaşmadığı ancak burç ve bilyaların söküm takımında parçaya zarar vermeden işlem yapabilmenize olanak sağlamaktadır. Konik makaralı rulmanları montajlamadan önce Porya'nın hem iç yüzeyi hem de rulmanların çalışma yüzeyinin tamamıyla gresle kaplanması gerekmektedir. Tamamıyla derken tabi burada gresi bedava bulmuş gibi bolca doldurmuyoruz. Aşırı gres faydadan çok zarar oluşturacağı için ortaya çıkan aşırı ısı rulmanların erken bozulmasına sebep olabilir. Aynı gresleme işlemini rulmanların üzerine de uygulayarak kuru noktaların kalmamasına özen gösteriyorum. Rulmanları alt ve üst noktalardan serbest olacak şekilde şimdilik yerleşimini yaptım. Bunları yuvada tutacak olan birazdan yapacağımız ayar somunu ile sıkım işlemi olduğundan şu aşamada sert veya tozlu bir yere düşmemesine özen göstermeniz gerekmektedir. Porya'nın arka tarafında bulunan toz keçesini de ister presle isterseniz de benim yaptığım gibi uygun çaptaki bir lokma ile dikkatli bir şekilde çakarak montajlayabilirsiniz. Keçenin zaten iç kısmında dayanma yüzeyi olduğundan işlem sonunda yamuk oturma gibi bir sorunla da karşılaşmıyorsunuz. Tekerlek taşıyıcılarına geri dönecek olursak Porya'nın geçireceği yüzeyleri ufaktan temizlik yaparak tozdan arındırıyoruz. Bu arada gördüğünüz üzere sıktığım çözücü kimyasal atılan boyaya hiçbir şekilde zarar vermemiştir. Porya montajından önce taşıyıcının üzerinde bulunan kolu da takmayı unutmuyoruz. Özellikle kolların yönüne dikkat ederek cıvatalarını bir daha sökülmeyeceği için yarını yokmuşçasına sıkabilirsiniz. Yaklaşık 5 dakika önce birkaç işlemden geçirdiğimiz ve güzelce boyadığımız toz sacının da montajını bu aşamada gerçekleştireceğiz. Sacın son durumu hakkındaki değerlendirmeyi de sizlere bırakarak Porya'nın yerleşimini yapalım. Az önceki gresleme işleminde ben Porya'nın iç yüzeyini komple greslediğimden taşıyıcı üzerindeki bu parlak oturma yüzeyine herhangi bir gres sürmedim. İsterseniz inceden buraya da bir miktar gres sürülebilir ama bu gresin bir kısmı Porya'yı geçirirken dışına sıyrılacağından ben sürmek istemedim. Dışarıda kalan gres zamanla toz toprak biriktireceğinden dolayı direkt iç kısımda yaparak bitirmek istedim. Toz kapağının hemen altında bulunan üst rulmanın bu gördüğünüz yüzeyine de bir miktar gres uygulamasını bu sefer de aralara girmesi adına biraz bastırarak yapıyorum. Sabitleme somunu ile pulunu da yerleştirip şimdilik bunları idareten yerine taktık. İdareten diyorum çünkü tezgah üzerinde rulman boşluğunu ayar yapamayacağımdan ötürü sırada diğer işlemler olduğundan şimdilik toz kapağını da kapatıp beklemeye alıyorum. Tabii aynı işlemleri diğer taraftaki Porya için de gerçekleştirdiğimizi söylemeden geçmeyeyim. Taşıyıcının araç üzerindeki montajına biraz ara vererek ön davlumbaz tarafında yaptığım birkaç işlem ile ön yürüyene ait bazı parçaların yenilemesinden de sizlere bahsetmek istiyorum. Özellikle ön takım revizyon videosunda yayları da boyasaydın eleştirilerine yanıt olarak boyama işini bu aşamaya bıraktığımı bazı yorumlarda belirtmiştim. Yayları boyarken renk kontlarının yalıtımını yapıp pas korumasını da sağlayarak bunları parlak siyaha güzelce boyadım.
de soluk durumda olan viraj demiriyle bu demiri tutan kelepçelerin de boyamasını aynı şekilde yaptım. Bu tarz kolay işlemleri hızlıca geçerek davlumbaz altındaki birkaç pastan kabarmış yeri incelediğimde bu noktalardaki çürümenin başladığını ve resmen döküldüğünü fark ettim. Yay tablatının tutturulduğu bu noktalardaki çürümeler eğer önlem alınmaz ise Allah korusun seyir esnasında üst tablanın yırtılarak kopmasına sebep olacağından kazaya neden olabilecek tehlikeli sonuçlar doğurabilir. Tam bu aşamada da hazır yay ve salıncak sökülmüşken müdahalenin kolay olacağını düşündüğümden aracı toplamadan buraları tamir etmek istedim. Aracı toplayıp kaportacıya götürsem ya bunları sökmeden yapacak ya da çalışma alanı darlığından güzel bir şekilde yapamayacağından ötürü elimden geldiğince kendi atölyemde çözüm üretmeye çalıştım. İlk olarak tüm paslı parçalara pas dönüştürücü uygulayarak kopan parçaların iç kısmı düşmesi sonucundaki yayılmanın önüne geçmek istedim. Daha sonrasında hem davlumbaz işlerindeki eskimeyi gidermek hem de yoldan sıçramış farklı renkteki boyaları kapatmak adına buraları mat siyaha komple boyadım. Tabi ben bu boyama ve pas dönüştürücü işlemlerini video akışı bozulmasın diye aslında taşıyıcıyı söker sökmez gerçekleştirdim. Ben rulman değişimiyle uğraşırken buradaki reaksiyonun tamamlanmasına da olanak sağlamış olduk. Boyama sonrasında sizlere davlumbaz altının güzelliğini de göstereyim. Sonrasında az önceki çürüklere de el atalım. İlk olarak çürükler ne kadar ilerlemiş görmek için fabrikasyon izolasyonu ısıtarak saç üzerinden ayırıyorum. Çok şükür her iki taraftaki çürümenin fazla ilerlemediğini görünce rahat bir nefes aldım diyebilirim. Kalıpçı taşlaması kullanarak buradaki çürüklerin hepsini toz duman ederek kurtuluyoruz. Çünkü pas kanser gibi yayıldığından temiz saça kadar ilerlememiz bu noktada şart. Temizlik sonrasında Febi sponsorluğunda kullandığımız bu kalıbı oluşturduktan sonra şimdi uygun ölçüde saç kesimine geçiyoruz. Ben burada standart bir saç değil, BMW araçtan çıkma, yüksek kalitede çıkma bir sacı gördüğünüz şekilde kestim. Sacın yuvadaki provasını yaptıktan sonra ufak düzeltmeleri de yapıp kaynak işlemine geçiyoruz. Aslında güzel bir gazaltı kaynak makinem olsa daha iyi olurdu. Ama bu noktada Çin malı gazsız gazaltı ile sorunumuzu çözmeye çalıştık. Sonuç bence birçok kaportacının yapacağı rica minnet işe göre gayet iyi oldu diyebilirim. Kaynak fazlalıklarını güzelce tıraşlayıp üzerine de biraz zımpara geçtikten sonra düzleyebildiğimiz kadar yüzeyi düzledik. Aynı işlemleri diğer taraf için de gerçekleştirip kalıbını alıp kaynağını yaptıktan sonra çürüklerden kurtulmuş olduk diyebilirim. Ancak gerekli korumayı almazsak çıplak saca gelen su tekrar paslanmaya neden olacağından buralara tekrardan pas dönüştürücü uyguluyoruz. Yaklaşık 12 saat sonra sacın dış yüzeyini atmosfer etkilerinden korumak adına aynı fabrikasyon düzeyde yapışma ve izolasyon sağlayacak Dyson siyah silikon ile kaplamak istedim. Sürülen silikonu bir fırça ile çıplak sacın tüm yüzeylerine dağıtarak hemen yanındaki fabrikasyon izolasyon ile birlikte yapışmasını sağladım. Sürülen silikonun kuruması yine 24 saatlik bir kurumaya ihtiyaç duyduğundan ben de bu süreçte az önce izlediğiniz Polya'nın işlemleriyle uğraştığımı tekrardan belirteyim. Kuruma sonrasında ne olur ne olmaz diye bunun da üzerine sprey pütür atarak tam koruma sağlamak istedim. Çünkü zamanla bu yüzeye gelecek taş darbeleri izolasyonu yırtarsa sacın savunmasız kalmasından ötürü tekrardan paslanmaya neden olacaktır. Biz elimizden geleni yaptık. Gördüğünüz üzere aracı bir 10 yıl daha götürecek bir işlem silsilesini sizlere göstermeye çalıştım. Aslında bu anlattıklarım pas ve çürüklerin giderilmesi isimli videomda detaylı anlatılacaktı. Ancak sürecin bu noktasında el atılması gerektiği için konuyu daha fazla dağıtmamak adına kısa bir şekilde sizlere gösterdim. Videonun sonlarına doğru burada yapacağımız koruyucu ek bir işlemimiz daha olacak ama öncesinde videonun ana fikri olan ön tekerlek rulmanlarının montajını bitirelim. Poryasını bir önceki aşamada idareten taktığımız taşıyıcıyı alarak amortisör üzerindeki noktasına sabitleyip bağlantılarını gerçekleştiriyorum. Bu noktaları belki bu işlemi yapacak olanlar için çok kısa ve hızlı bir şekilde göstermek istiyorum. Sessizliği fazla uzatmadan ön tekerlek taşıyıcılarının montajını yapalım. Hemen sonrasında işin en önemli kısmı olan rulman sıkılık ayarından da sizlere bahsedeyim.
Porya'nın toz kapağını açarak ayar somunu üzerinden ilk olarak boşluğunu elle kontrol edeceğim. Porya'yı yukarı aşağı ve sağlı sollu olacak şekilde videodaki gibi oynatmaya çalıştığınızda belli bir salınım yapacaktır. İşte bu salınım birazdan çevirerek hassas ayar yapacağımız konik makaralı rulmanları iterek Porya'nın taşıyıcı üzerindeki sıkılığını ayarlamaktadır. Eğer boşluk fazla olursa daha ilk harekette uğultulu bir sürüş tecrübesi yaşayabilirsiniz. Tam tersine bu ayar somunu aşırı sıkılırsa bu sefer de rulmanlar rahat çalışamayacağından çok kısa bir zaman içinde ısınarak bozulmalarına neden olacaktır. Her neyse aşağı yukarı tecrübeye dayanarak yaptığımız boşluk ayarından sonra daha hassas ayarlama için komparatör kullanmanız şart. Komparatörün sabitleme gövdesini porya ve disk yüzeyine bağlayarak ölçüm yapmamız gerekiyor. Tabi disk yüzeyi demişken disk üzerinden ölçüm yaparken diskin de kesinlikle porya üzerine en az 3 noktadan bijonlarla sabitlenmesi gerekiyor ki ölçüm yaparken bizleri yanıltmasın. Komparatörün ölçüm ucunu da ya ayar somunu üzerindeki bir düzlüğü ya da tam ortadaki porya miline dokundurmanız gerekiyor. Eğer benim yaptığım gibi ayar somunu üzerinden ölçüm yapacaksanız diş boşluğunun da ölçüm sonuçlarını etkilememesi adına üzerindeki alyan cıvatadan bir miktar sıkılarak tatlı sıkı şekilde sabitlenmesi gerekmektedir. Komparatör saati üzerinden yaptığımız ölçümlerde salınımın 0.10 mm civarlarında olduğunu, bu boşluğu azaltmak için de ayar somunu üzerinden kademeli şekilde sıkarak kontrollerimi sağlıyorum. W124 araçlarda olması gereken boşluk 0.01 ila 0.02 mm arasındadır. Hatta 0.03 mm'lik boşluk bile kabul edilebilir düzeyde diyebiliriz. Sonuç olarak yaptığım kontrol, gözlemlediğimiz salınım ve ayarlama işlemleriyle rulman boşluğunu 0.01 ila 0.02 mm arasında olacak şekilde dengeleyebildim. Artık bu aşamadan sonra ayar somununu hiçbir şekilde çevirmeden somun üzerindeki kilitleme cıvatasını 12 Nm ile sıkarak somunun sabit kalmasını sağlıyoruz. Porya'yı döndürerek anormal bir ses var mı veya bir takılma yapıyor mu diyerek kontrollerimi sağlıyorum. Tabi aynı zamanda bu döndürme işlemiyle rulmanların boşta yani teker yükü yokken ön yağlamasını da yapmış oluyoruz. Porya'nın toz kapağını kapatmadan önce fren disklerine bakacak olursak bildiğiniz üzere önceki videomda Febi sponsorluğunda temin ettiğimi söylemiştim. Fren diskleri üzerine daha önceden çokça şey anlattığım için sadece burada minimum kabul edilebilir kalınlığı W124 araçlar için tekrardan göstererek montaja geçelim. Temizlenmiş porya yüzeyini bu noktada pastan ve yapışmadan korumak adına bir miktar seramik gres uygulaması yapmamız gerekiyor. Bu noktalar sürekli suya maruz kaldığından zamanla paslanmadan dolayı diskin porya üzerine yapışması durumları olabiliyor. Hatta diski söküp taktığınızda yüzey paslı olduğundan öpüşme tam sağlanmazsa disk salınımlı döneceğinden fren yaparken de direksiyonda titreme hissedersiniz. Her neyse diski porya üzerine 17 Nm'lik bir torkla sabitledikten sonra toz kapağının kapatılmasını yapalım. Gerek kapağın iç kısmı gerekse ayar somununun dış kısmını gresle kaplıyorum. Çünkü kapağın arasından girebilecek su içerideki rulmanların ömrünü ciddi derecede azaltacaktır. Sürülen bu gres belli bir süre izolasyon sağlayacağı için sonraki kontrole kadar rulmanların bozulmasının önüne geçecektir. Bu arada Febi ve diğer yan sanayi kapaklar maalesef gördüğünüz şekilde kolaylıkla montajlanmıyor. Kapak dış çapının ölçüsü iyi ayarlanmadığından, deformasyon olmadan veya soğutma yapılmadan maalesef takmak mümkün olmadı. Ben de daha fazla uğraşmak yerine eski orijinal kapakları temizleyip tekrardan kullandım. Sol taraf için de gerekli boşluk ayarlarının yapılması ve disk montajı gibi süreçleri yaptığımı ancak lafı fazla uzatmamak adına kısaca bunları da göstermiş olayım. Hem ön hem de arkada yürüyene dair tüm parçaların yenilendiği bu süreçte artık pek fazla mekanik bir işlem kalmadı. Davlum bazatlarında yaptığımız bu yenileme sürecinde son olarak bu parçaların montajını yapalım. Dizel W124'lerde bulunan ve ön tekerleğin önündeki boşluğu dolduran bu yarım davlumbazlar özellikle tampon arkası ile kaput altındaki bölüme çamurun gelmesini engelliyor. İç davlumbazın montajında kullanacağımız bu demirlerin zamanla paslanmaması adına önce astar sonra da mat siyah boyamasını yaparak korumasını sağlamış oldum. Zaten boyasız takarsam yaklaşık 2 ay sonra paslı bir görüntüye sahip olacağını sanırım söylemeye gerek yok. Ön iç davlumbazların montajına bakacak olursak aslında kısmi olarak yerleri hazır diyebilirim. Gördüğünüz şekilde yaptığım provada sağ tarafta deliklerden birinin montaj yeri bulunmazken hemen altındaki noktada plastik bir somunla bağlantı yapılabilmektedir. İç davlumbazdaki bağlantı noktası da bu delikten bir klipsle bağlanabilirken alt taraftaki az önce boyadığımız saca da gördüğünüz şekilde yine klipsle takılabilmektedir. Ancak klipsler zamanla sök tak yaparak laçkalaştığından daha uzun ömürlü olacak şekilde bir çözüm üretmek istedim. Parçanın takılacağı sacın bu noktasını delerek pastan korumak için birkaç işlemden geçirdim.
Bu noktalarda kullanacağım somunlu perçinlerden metrik 5 ve metrik 6 ölçülerinde birer tane alıp aracın şase üzerindeki noktasına montajlıyoruz. Aynı şekilde bu gördüğünüz davlumbaz parçasına da bir perçin atıp iç davlumbazların montajına hazır hale getirdim. Montaj anında kullandığım BMW'nin orijinal karter cıvataları paslanmaya karşı daha dirençli olduğundan bu noktalarda özellikle tercih ettim. Sol taraf için de montaj yerleri hazır olduğundan burada herhangi bir delme işlemi yapmayıp direkt plastik somunla montajını gerçekleştirdim. Elimizden geldiğince en ince noktalarına kadar ilmek ilmek işlediğimiz bir sürecin daha sonuna geldik. Tekerlek rulman değişiminin yancılarıyla beraber tüm detaylarına yer vermeye çalıştığım bu video umarım bu işi yapacaklar için beklentiyi karşılamıştır. Sonraki videolarımızda W124 sahiplerini heyecanlandıracak güzel bir projemiz olacak. Basit ve hiçbir özelliği bulunmayan iç dikiz aynasını sökerek yerine garaj kapısını kumanda edebilen, otomatik karartmalı ve hepsinden önemlisi saçma sapan alarm modüllerine para vermeye gerek kalmadan bu gördüğünüz ayna üzerindeki kumanda alıcısının nasıl aktif edildiğini sizlere inşallah anlatacağım. Hiçbir karşılık beklemeden ve tüm yapıcı eleştirilere açık olarak paylaştığım bu seride yorumlarınızı esirgememenizi rica ederek videomu sonlandırıyorum.